Akazusuka uThixo akuphathe kakuhle kuba esenza intando yakho. Akazuba athanda uThixo uba uphethe kakuhle ngosuke enza intando yakho. Ukuphethe kakuhle ngokungayenzi intando yakho, ngoba mhla wayenza uyazuphele wena, uyazuphele. Eminye imithandazo akayiphenduli uThixo ngoba iyingozi kuwe. So ngoko ke uThixo uphethe kakuhle uba yonke le nto uyifunayo noyinqwenelayo mhla wanayo kungaphela ngawe. UThixo usenoba ukugcine kuloo meko ukuyo ukuze ube ngulo mntu nguye. Manqwenele kakhulu izinto ezikude kuwe, mhlawumbi ziyamfanela umelwane, kodwa wena zingakuchitha phakathi. Cacile phakathi. UThixo ukubiyele ngako konke.